Late Rotiran. স্যার, আজকে কোন জায়গা ভিজিট করে দেখছি, খুশি লাগে? আজকে 12 তারিখ মে 2026, সুতারমুড়া বিসি 3 নং ওয়ার্ড 50 পরিবার। এই 50 পরিবার পাড়াতে গত 10ই মে 2026 আনুমানিক সকাল 11টা, 11 ঘটিকায় এখানে প্রবল তুফানে বহু ঘরবাড়ি ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে। এই ক্ষয়ক্ষতির খবর শুনে আমাকে পাঠানো হয়েছে হোয়াটসঅ্যাপে, কিন্তু অসুস্থ থাকার কারণে আমি সেই সময় মতো আসতে পারিনি। আজকে 12 তারিখ আমি এই প্রায় যেগুলা ঘর ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে সেগুলি ভিজিট করলাম। অনেকগুলি দেখা গেছে, অনেকগুলি ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে এবং অনেক প্রায় 10 12 11 পরিবার এখানে ঘরবাড়ি প্রায় কারোর হাফ ড্যামেজ হয়েছে, কারোর ওই টিনের ছানি যেগুলো আর কি সব ছিদ্র ছিদ্র হয়ে ঘরটা মানে থাকার মতো অবস্থায় নেই। এই অবস্থায় আমি ভিজিট করে আমি এসডিএমকে জানাইছিলাম, এসডিএম থেকে অতি সত্বর যে এফেক্টেড ফ্যামিলিদেরকে ক্ষতিপূরণ দেওয়ার জন্য উনি উদ্যোগ নেবেন। এবং একটু আগে আমাকে ডিসিএম ফোন করছেন, যে তহসিলদারকে ফোন করে উনি জানাইছেন অতি সত্বর। তহসিলদাররা কি ভিজিট করছে? তহসিলদার কয়েকটা পরিবার ভিজিট করছে, তো এখনও ভিজিট করা অনেকটি বাকি রয়ে গেছে। বাকিগুলি কালকে বা পরশুর মধ্যে ভিজিট করে এটা কাগজগুলি, দরখাস্তগুলো পাঠাবেন বলে বলছে। তো এই অনুসারে ক্ষয়ক্ষতির যা পরিমাণ অনুসারে ওনারা ক্ষতিপূরণ পাবেন, তাতে কোনো সন্দেহ নেই। আমি এসডিএম আধিকারিককে জানানো হয়েছে যেন অতি সত্বর তাদেরকে এই ক্ষতিপূরণ দেওয়ার জন্য উদ্যোগ নেবেন। কয় নম্বর ওয়ার্ড এটা? এটা সুতারমুড়া বিসি 3 নম্বর ওয়ার্ড, 50 পরিবার। Hambai social media no chini mangpili no coverage khaimani bagwi. Okhe hai mo tini Amtwlwi Golaghati ni constituency 19 Chorilam kendro ni bisingo no khobjago Sutarmura BC 3 number ward o chwng tini visit khailai laikha. Thangnai 10 tarik May Robibar ni dino hothat khlai nobar kotor phainai, je bankundri watwi aphaikhe phainai, prai 10 poribar moton nok, mane, bai thangbaikha. Khe ba tongmani nok, kebini ba chamani nok thairok, omo hairok. Aboni bagwi chwng tini chini Chorilam ni chini bidayok borom gwnang Sir Subodh Debbarma phaijak, bobo naikha tini, bongni suk duk rok khnakha phainai. Hwnkhe jeskhe phano joto sombhob dati dakti no bongni je khoti wngmani sep sap manani bagwi SDM no call khaikha bwskango no, beneficiary ni bwskango no. Hwnkhe abo tohsildar already ordek no tini phainai inquiry khaibaikha, tei ordek tongkho khna khainai hinwi kok rijak. Hwnkhe aboni bagwi chwng jotonino no o elaka guriwi nai tini samni nok tam bwswk khoti wngkha abo nainani bagwi tini chini MLA saheb phaijak ta. Hwnkhe aboni swkang chini MDC borom gwnang Buddha Debbarma phai nai thangkha. Jotono chwng chaitok laijak. Tamo khe dakti dakti no obo chini borok rokno jara khoti wngnai nobar watwi o nok swnamnani bagwi joto sombhob chwng ja mannani janjani khotini onujai je rang rwnai, je simito manthani bising manbainai, abo doti mannani bagwi no chwng tini onek kisu SDM bai kok salaikha, abono ta. Koi number ward no? Mo 3 number ward, Goyacharan Para, Tilok Thakur Para tei Ponchpara miliwi kaisa 3 number ward. Bo BC? Sutarmura BC.